au-delà des grands discours, le mieux c'est peut-être de vous montrer ce que c'est. Donc je vais vous dire deux textes personnels. Voilà. Le premier, c'est une petite présentation de là où j'habite. Je voudrais faire un slam pour une grande dame que je connais depuis tout petit. Je voudrais faire un slam pour celle qui voit ma vieille canne du lundi au samedi. Je voudrais faire un slam pour une vieille femme dans laquelle j'ai grandi. Je voudrais faire un slam pour cette banlieue nord de Paname qu'on appelle Saint-Denis. Prends la ligne D du RER et erre dans les rues sévères d'une ville pleine de caractère. Prends la ligne 13 du métro et va bouffer au McDo ou dans les bistrots d'une ville pleine de bongo et de gros clans d'eau. Si t'aimes voyager, prends le tramway et va au marché. En 1 heure, tu traverseras Alger et Tanger. Tu verras des Yougos et des Roms, et puis je t'emmènerai à Lisbonne. Et à 2 pas de New Delhi et de Karachi, vous avez vu, j'ai révisé ma géographie. Je t'emmènerai bouffer du mafé à Bamako et à Yamoussoukro. Ou si tu préfères, on ira juste derrière, manger une crêpe là où ça sent Quimper et où c'est un petit air, du Finistère. Et en repassant par Tizi Ouzou, on finira aux Antilles, là où il y a des grosses renois qui font « Toi aussi, là, quand fait là, ma fille ?» Au marché de Saint-Denis, il faut que tu sois zigfi. Si t'aimes pas être bousculé, tu devras rester zen. Mais sûr que tu prendras des accents plein les tympans et des auteurs plein de zen. Après le marché, on ira chez Mar, rue de la République, le sanctuaire des magasins pas chers. La rue préférée des petits rebeux bien sapés aux petits talons et aux cheveux blonds peroxydés. Devant les magasins de zouk, je t'apprendrai la danse. Les après-midi de galère, tu connaîtras l'errance. Si on va à la poste, je t'enseignerai la patience. La rue de la République mène à la basilique où sont enterrés tous les rois de France, tu dois le savoir. Après géographie, petite leçon d'histoire. Derrière ce bâtiment monumental, je t'emmène au bout de la ruelle, dans un petit lieu plus convivial, bienvenue au café culturel. On y va pour discuter, pour boire ou jouer aux dames, certains vendredis soirs, il y a même des soirées slams. Si tu veux manger pour 3 fois rien, je connais bien tous les petits coins un peu poisseux. On y retrouvera tous les vauriens, toute la jet set des aristos crasseux. Le soir, il n'y a pas grand chose à faire, il n'y a pas grand chose d'ouvert, à part le cinéma du stade où les mecs viennent en bande. Bienvenue à Kairaland. Ceux qui sont là rêvent de dire un jour je pèse et connaissent mieux Kulchen sous le nom de Bruno Lopez. C'est pas une ville toute rose, mais c'est une ville vivante. Il se passe toujours quelque chose, pour moi elle est kiffante. Je connais bien ses rouages, je connais bien ses virages, il y a tout le temps du passage, il y a plein d'enfants passage, je veux écrire une belle page. Ville aux 100 000 visages, Saint-Denis centre, mon village. J'ai 93 200 raisons de te faire connaître cette agglomération. Pas autant de façons de découvrir toutes ces abstractions. À cette putain de cité, je suis plus qu'attaché, même si j'ai envie de mettre des taquets aux arracheurs portables à la place du caquet. Saint-Denis, ville sans égale, Saint-Denis, ma capitale, Saint-Denis, ville peu banale, où à Carrefour, tu peux même acheter de la choucroute halal. Là-bas, on est fiers d'être dionysien, j'espère que je vous ai convaincu, et celui qui me traite de parisien, je suis capable de lui botter. Non, la poésie, la poésie. Moi, je voudrais faire un slam pour une grande dame que je connais depuis tout petit. Je voudrais faire un slam pour celle qui voit ma vieille canne du lundi au samedi. Je voudrais faire un slam pour une vieille femme dans laquelle j'ai grandi. Je voudrais faire un slam pour cette banlieue nord de Paname qu'on appelle Saint-Denis. Merci. Je vais vous raconter une petite histoire. Ça s'appelle Le calvaire sévère du poète et de ses vers. En vers et contre tout, le poète s'évertue à trouver des vers. Sans tergiverser, il reste ouvert, été comme hiver. Tout l'inspire. Assis dans un verger verdâtre, il observe l'air pervers d'un pivert picorant sans vergogne un ver de terre. Il prend de la hauteur. Et en auteur vertueux et averti, il convertit seul la véracité de cette scène en vers, et contre tous. L'écriture est son univers, sa perversion. Il versifie sans se diversifier, regardant les mots de face, de travers, les posant à l'endroit, à l'envers, rimant en vers rapide ou en vers lent. Vers l'an 2000, il doute, il se dit qu'il est en train de passer au travers. Ses parents l'avaient averti, ils ont une aversion pour ces vers, ça il l'a découvert. Des fois même, il en perd ses vers. Mais malgré un père sévère, il persévère et décide de mettre fin au calvaire. Il se tourne vers une maison de disques, véritable Paris, vers un nouvel univers. Il fait confiance à la verve de son stylo et attend de voir ce que ses propres vers dictent. Il s'avère qu'il obtient un rendez-vous le jour de son anniversaire. Il s'est bien couvert car dehors il pleut à verse. Notre poète est sagittaire. Aujourd'hui, Dame Nature est Verseau. Vers 7 heures, dans son blouson vermillon, il arrive devant ce grand immeuble de verre. Il appréhende. Il se sent tout petit, rabougri comme une verge effarouchée. L'hôtesse d'accueil lui dit qu'il est attendu au 6e étage, bureau 666. Dans l'ascenseur, il se dit qu'il va peut-être enfin mettre fin à ce sale hiver. Il a la gorge sèche, la pression bloque ses glandes salivaires. Il arrive devant la bonne porte, pose la main sur la poignée, c'est tout vert à l'intérieur, la moquette est verte, les rideaux sont verts, la table et les chaises sont vertes, et lui, il a le vertige. Face à lui, un homme. Notre poète sent que c'est une vermine. Il est habillé comme un ado, mais doit avoir sa carte vermeille, ça l'émerveille. Il a la peau vérolée et un œil de verre. Il dit à notre poète qu'il a lu ses vers et qu'il pense qu'il a du talent, mais qu'il n'est pas encore assez mûr, peut-être trop vert. Il l'invite à revenir vers l'hiver prochain. Pour l'instant, miser sur lui serait perdre de l'argent. Quand il a fini de déverser ses arguments renversants, notre poète se lève sans un mot
pour sortir et quitter cet univers sale. Il garde la tête haute et le cou droit, mais il s'est pris un revers, et même si pour l'instant il rit jaune, en fait il est vert. Il est à deux doigts de se laisser pervertir, à casser quelques vertèbres à cette vermine. Mais finalement il décide de ne pas ajouter un nouveau fait divers glacé dans cet hiver déjà rude. Ce soir, il troquera sa tasse de verveine contre un verre de vermouth avant d'enlever son pull au vert et de se remettre à ses verres, sa façon à lui de se mettre au vert. C'est vrai qu'il n'est pas verni, que son ascension n'est pas verticale, mais il sait qu'un jour il trouvera la clé de ce verrou, et il pourra alors courir, même s'il ne sait pas encore vers où. Il a confiance en l'avenir, en sa plume, en son style versatile. Il faut qu'il s'évertue, même sans revolver, il faut que ses vers tuent. Alors, ce soir, ou aujourd'hui, pour lui, pour ses vers, pour son calvaire, ses vers, aujourd'hui je lève mon verre, malgré ces quelques heures noires, pourvu que ses vers durent. Merci. Les mêmes rues à réapprendre, celle disparue qu'il faudra rendre. Un demi-tour en ligne droite, quand le cœur lourd cherche la date. Qu'est-ce que le temps? Peut-être rien. On lève le camp, on se souvient. Je reviens, et ces vieux airs dans mes poumons, où que sifflèrent mes compagnons. Le sang revient, cogner mes tempes, on se sent bien dans nos vieux temples. Et mon sourire m'avait suivi, y a plus de pire, je suis ravi. Je revis, nouvelle adresse, un autre amour, avec l'ivresse des nouveaux jours. Mêler l'espoir et l'aventure aux vieilles histoires qu'ont la peau dure. Mon cœur qui bat sous une enseigne, je regarde là, plus rien ne saigne. Je re-aime, y a plus d'avant, je sors de l'œuf. C'est quand, maintenant, je suis tout neuf. Je ne sais rien, tout me rétonne, je me sens bien. À qui j'en donne ces rendez-vous là où j'étais? Si c'est chez nous, je vous reconnais. Je renais. On a dû brouillard dans le cigare.
cigare, mais on refuse d'être dans le cirage. Quand dans le bordel on s'égare, c'est pas qu'on essaye pas d'être sage, on en trouve encore à nous dire qu'on n'a rien compris à la vie. Arrête un peu ou on va rire, ou explique-nous si t'as envie. C'est vachement compliqué d'être né, mais c'est marrant d'être vivant. On est tout le temps étonné, et puis on sera pas mort avant. Alors, c'est quoi? C'est ça la vie, hein? Bah ça résonne. Boum, boum, badaboum, un coup par terre, un coup de boum, boum, badaboum, un coup t'es bien noté à boum, boum, badaboum, tu pioches dans l'or, dans la boum, boum, badaboum, ta tête te calme bien, boum, boum, badaboum. Oh. Si on sait pas tout le temps bien faire, c'est qu'on comprend rien au bazar d'un bon Dieu ou d'un Lucifer. C'est quand que c'est bien, c'est quand que c'est marre. Alors ben devinons, devine, y a même des fois où on s'en doute. On danse dans un champ de mine puisqu'il y a 3 milliards de routes. Une tête, un corps, un palpitant et des verres dévoués chéris. On n'est pas armé pour longtemps mais j'ai un pote qui dit que ça suffit. Largos. Alors, c'est quoi? C'est ça la vie, hein? Ben ça résonne. Badaboum, un coup par terre, un coup de boum, boum, badaboum, un coup t'es bien noté à boum, boum, badaboum, tu pioches dans l'or ou dans la boum, boum, badaboum, ta tête te calme bien le boum, boum, badaboum. Ça empêche pas de dire bonjour, ça empêche pas les éclats de rire. Je te parle pas des histoires d'amour ou du poulet qu'on a fait cuire. On comprend rien, mais on y va. Et c'est là que ça devient beau. C'est parce qu'on est tous dans le même cas. Faut avouer, c'est rigolo. Alors si tu parles, je me tais. Et puis si tu ris, ben je pleure. Faut juste qu'on soit et tout ça s'aimer. À part machin là. Et sa sœur. Alors, c'est quoi? C'est ça la vie, hein? Bah ça résonne. Boum, boum, badaboum, un coup par terre, un coup de boum, boum, badaboum, un coup t'es bien noté à boum, boum, badaboum, tu pioches dans l'or ou dans la boum, boum, badaboum, ta tête t'es calme ou bien le boum, boum, badaboum. Nya, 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 nya. Tout ça, et comme tiens. Boum, boum, badaboum, un coup par terre, un coup de boum, boum, badaboum, un coup t'es bien noté à boum, boum, badaboum, tu pioches dans l'or ou dans la boum, boum, badaboum, ta tête t'es calme ou bien le boum, ba boum, aïe aïe aïe, hey, badaboum, hein. Mauvais compagnon, je m'ai cassé la gueule dans mon tour de force. Mon chef-d'œuvre était de la mettre en transe quand l'œuvre est immense, c'est perdu d'avance. Mauvais ouvrier, mauvais compagnon. On compte plus les failles dans ma cathédrale. Les carillons d'or font des bruits de mort. Les vitraux cassés m'ont tranché le corps. Il y a dans la nef la bite d'un porc. On compte plus les failles dans ma cathédrale. Ah merde, j'ai l'amour amer, j'ai l'amour amer, j'ai l'amour amer. Le cœur en chaos, y'a ma tête à terre, j'ai le béguin bègue, je peux plus travailler. En femme de ménage, je n'étais pas bonne, mon petit lit d'amour a les draps trop sales. Ça sent le renfermer, ma cliente elle râle, je crois bien que le pourboire ça sera peau de balle. En femme de ménage, je n'étais pas bonne.
Le garçon de café s'est vite fait virer. Quand on pleure tout le temps, les piliers se barrent. Sur les genoux de la fille, j'ai vomi le bar. Dans le fond des verres, l'amour se fait rare. Le garçon de café s'est vite fait virer. Oh merde, j'ai l'amour à merde, j'ai l'amour à merde, j'ai l'amour à merde. Le cœur en chaos, y'a ma tête à terre, j'ai le béguin bègue. Je peux plus travailler. Je prends l'équipe de nuit, faut gagner sa mie. Il faut que je l'usine pour qu'elle prenne du lustre. L'ennui à la chaîne, voilà qu'elle se frustre. Elle préfère les mains calleuses d'un rustre. Je prends l'équipe de nuit, faut gagner sa mie. Ouh, dans ma salle de classe, mon élève cela s'explique pas les vers. L'amour ça se vit, l'orthographe du cœur ça se fait à l'envie. Fallait rien dicter là, elle est partie. Dans ma salle de classe, mon élève se lasse. Ah merde, j'ai l'amour à merde, j'ai l'amour à merde, j'ai l'amour amer. Le cœur en chaos, y'a ma tête à terre, j'ai le béguin bègue. Je peux plus travailler. Et planqué dans mon phare, j'ai rien vu venir. Les grandes vagues là m'ont coupé du monde. J'ai lancé des lignes qui étaient pas fécondes. Et j'ai fait naufrage avec ma gironde. Planqué dans mon phare, j'ai rien vu venir. C'est parti remise, bois ton RMI. Prends la longue file des cœurs au chômage. Fais les petites annonces sans perdre courage. Pour trouver l'embauche des yeux sans orage. C'est parti remise, bois ton RMI. Ah merde, j'ai l'amour à merde, j'ai l'amour à merde, j'ai l'amour amer. Le cœur en chaos, y'a ma tête à terre, j'ai le béguin bègue. Je peux plus travailler. Oui, je sais bien, vous allez me dire, ah bah c'est gay. Et je vous répondrai, oh bah non, pas fort, effectivement. Le moment, sans doute, est venu de détendre un peu l'atmosphère, avec une petite histoire belge, pouf pouf pouf, que voici. Pas vrai, François? Pas vrai. Qu'est-ce que je disais? Bonhomme, lui disait sa mère, si tu continues à courir dehors, tout nu comme un ver, ton zozio à l'air, il t'arrivera que tu choperas la mort. Maman, tu m'embêtes, qui lui répondait. Je fais qu'est-ce que je veux, j'ai bientôt 6 ans. Ça me fait rigoler, les habits c'est laid, je fais pipi en l'air, j'embête les grands. Le temps passe. Et le mannequin pisse. Et le petit voyou, aux petites fesses rondes, buvait la fontaine pour faire munition. Rire, c'est si marrant, c'est la plus belle fronde. Il mouillait la ville, il faisait grimper les troncs. Ce jour-là, pourtant, il gèle sur Bruxelles et le garnement, excusez la peine, a pas senti le froid, il riait de plus belle. Il s'est statufié près de la fontaine. Le temps passe. Et le mannequin pisse. Thank you. Bonsoir. Thank you. Bonsoir. J'adore faire ça. C'est vrai, c'est déjà pas des métiers faciles si en plus on n'a pas droit à quelques petites compensations tout de même. C'est comme par exemple un mec qui fait les 3-8 quand il est d'équipe de nuit et que vers 2h du matin il a droit à un sandwich avec une cigarette, un café, c'est pareil, c'est mieux. Bon, moi c'est ça. Thank you. Oh, bonsoir. Je le fais pas trop, parce qu'il paraît que ça lasse. Thank you. Bonsoir. Les cheveux de ma sœur, capturés par ma main. Fallait pas qu'elle m'embête, là faut qu'on se console. Son sourire sous ses larmes, j'y dirais que je l'aime demain.
En attendant, frangine, nos joies creusent des rigoles. Les 10 balles à bonbons piqués à ma maman, à la bourse de l'amour, font une fortune d'un rien. Son cahier à chansons, chanté de temps en temps, quand je m'en foutais bien. J'avais tout, et les miens. Les soirs de réveillon, on osait s'embrasser. M'en fous du comment, Père Noël, faut voir ce qu'on était beau. Et les dimanches d'ennui, mon père me faisait des jouets, ouais. Comme on dit par chez nous, j'ai du sang, j'ai l'imblio. C'est du sang, c'est pas de l'eau. Je cours dans l'autre sens que la terre. Je cours et me fatigue, je ne rattrape rien. Et le temps ne me laisse que souvenirs et regrets. Mais je cours. Plus tard, des amitiés qui s'oublient doucement m'ont bousculé la tête. On s'est encanaillé, on fumait en cachette. T'as vu le voyou, le grand? On trichait à l'école, même pendant les dictées. On a dragué les filles, on en a eu quelques-unes qui m'ont appris des trucs. J'aurais jamais cru ça. J'ai su qu'un petit derrière, ça pouvait être une dune. Si tu mélanges des lèvres, ben t'as le cœur qui bat. On s'est construit le monde avec nos regards neufs. Le lendemain, un autre venait le remplacer. On avait tout compris, de la poule ou de l'œuf. Mes frères de petits grands, vous m'avez dessiné. Et je cours dans l'autre sens que la terre. Je cours et me fatigue, je ne rattrape rien. Et le temps ne me laisse que souvenirs et regrets. Mais je cours, et quelques pas plus tard, je suis tombé d'amour. Pour une pas pareille qu'à si me faire pousser. Rien que d'y rêver, je crois que la vie, je suis pour. Nos rires sont ma fierté, on a tout inventé. On a appris nos corps, on a mêlé nos têtes. Et on s'est ressemblé des jumeaux amoureux. De la peur de grandir, on a fait une fête. Il y en avait plein pour nous, et un peu moins pour eux. Si les ans, ben voyons, nous ont refait étrangers. Je recompte en moi nos dizaines de milliers d'heures. Alors c'est pas toi qui m'apprendras à langer. Porte-toi bien, petite madame, je vous rends au bonheur. Et je cours dans l'autre sens que la terre. Je cours et me fatigue, je ne rattrape rien. Et le temps ne me laisse que souvenirs et regrets. Mais je cours, et vivement demain. Venu le voir. Elle a l'air moins content d'enfant, elle a l'air d'aller moins barbare. Cela fait des années que chaque semaine il vient, qu'on le peigne ou qu'on le touche, qu'on lui demande s'il a faim, qu'on l'emmène sous la douche, qu'on lui demande s'il va bien, qu'il porte une cagoule en laine, un passe-montagne, car depuis des années l'on veut que le froid l'épargne. La l'air moins content d'enfant, la l'air d'aller moins barbare, car il sait bien maintenant ce qu'il attend. Il a bien grandi bambin. Il suit les mémés dans les couloirs des trains. Il fait des effets de bouche et leur demande si elles vont bien. Tu vas bien. Et dessous la cagoule en
Verlaine, le passe-montagne, qui cache son visage ainsi que ses états d'âme. La plus trop l'air d'un enfant, il a bien grandi Bamba, mais ça veut-elle à présent qu'il les attend? Jean, chiens et feux défilent dans son œil, son cyclophile, le vent lui siffle un petit air dans les feuilles. La grande ville lui est inconnue, le voyant cheminer sur la dalle le traite gratuitement. L'on peut dire pour que dalle et sans vergogne, mais l'insulte gratuite a ceci d'obsédant qu'elle est toujours un peu vraie par où l'on se la prend. Oui, l'insulte gratuite a ceci d'obsédant qu'elle est toujours un peu vraie par où l'on se la prend. L'homme rentre chez lui, se saisit d'une masse et fracasse la bicyclette en poussant des cris d'angoisse, car en détruisant le vélo, il pense se retrouver. Il avait fait le deuil en plein. C'est vrai que depuis que je te connais, t'as toujours été attiré par la femme des autres. L'aide de n'avoir pas fait d'autres abus, tellement t'es belle quand je vois ce que t'es belle quand j'ai bu. Je regrette de n'avoir pas fait d'autres abus, tellement t'es belle quand je vois les gens qui s'occupaient de la santé publique ont crié au scandale quand je leur ai dit ça. Je les invitais donc à venir très vite participer à cette expérience avec moi. Une fois que nous eûmes effacé toute forme de modération, nous fûmes en émoi de constater qu'au lieu de ces vilaines formes étaient les pour participer à l'aide au fait. Les deux immenses serres d'aigle qui me passent par la brousse, j'avais le cœur allègre et pur, enfin si pur qu'un cœur puisse être, et n'avait commis de parjure qu'envers les salles. Et je me permets toujours de prévenir un petit peu les âmes sensibles que ça groove assez mortel. C'est clair. Je te laisse enchaîner tant qu'il claque pas des doigts. C'est pas terrible comme mot, ça. Faire enfin valoir notre condition précaire au sein d'un monde qui nous prive d'amour. Arrachi du bulbe, permanent retardataire, ne trouve pas de place sur notre belle terre. Je les représente, même s'ils n'ont pas pu venir, car le temps est aujourd'hui trop lourd. Ineffable scandale, inénarrable calvaire de ce que la nature a choisi pour éphémère.
à toute forme de dynamisme et d'ambition. Je viens siffler ici qu'il faut faire attention, hein. Je viens siffler ici qu'il faut faire attention. Moi j'ai plus de mots. Pardonnez-moi, c'est un trouble obsessionnel compulsif. Parfois sans contrôle comme ça, je joue le lion est mort ce soir. Je n'ai absolument rien décidé, ce n'est absolument pas le fruit de ma volonté. Je le fais un peu comme ces gens qui vous insultent comme ça après vous savoir dire quelque chose de gentil. Eh bien moi, je vous chante quelque chose de gentil et après, je vous joue le lion et moi ce soir. Mes amis sont habitués, donc consternés. Monsieur Payot, Lisa aux percussions et aux flûtes, Monsieur Paprio. C'est un peu l'histoire de Mitch le Vengeur. Il voulait devenir pop et il est devenu catcheur. C'est un peu l'histoire de Mitch le Vengeur. Il voulait devenir pop et il est devenu catcheur. C'est un peu l'histoire de Mitch le Vengeur. Pour faire plaisir à son père, il est devenu catcheur. C'est un peu l'histoire de Mitch le Vengeur. Écoute toujours tes rêves, même si ton père te fait peur. Mon nom de baptême, c'est Michel. La vie de l'histoire de Mitch le Vengeur. Il voulait devenir pop et il est devenu catcheur. Écoute encore l'histoire de vie de Mitch le Vengeur. Il voulait devenir pop et il est devenu catcheur. Écoute un peu l'histoire de Mitch le Vengeur. Il voulait. Qui a eu des problèmes dans sa vie.
Ben Mazué, gagner un Grammy Award, ça arrive quand même. Est-ce que quand on est plus connu, on doit plus se protéger? C'est marrant qu'on revienne toujours sur cette histoire de Grammy Award, parce que moi je trouve pas que ça ait changé non plus. Bien sûr c'était bien, mais faut pas croire que la musique c'est genre une grande porte qui s'ouvre et ça y est, tout va bien. Non, je dirais de Rebecca que c'est plutôt une lente pente ascendante avec des victoires les unes après les autres. Ça c'est une victoire parmi tant d'autres, j'ai envie de vous dire. Et puis, se protéger, pas du tout. Moi ma musique c'est tout le contraire, c'est une sorte de mise à nu. Donc non, je dirais plutôt que j'ai rien à cacher. Non, effectivement Ben Mazué n'a rien à cacher. Là, c'est moi avec mes parents. On était en Tanzanie, j'avais à peu près 5 ans, je crois. C'est très chouette. Là, c'est ma première coupe au bol. Ça, c'est super. C'est ma mère a fait une photo de nous à chaque rentrée des classes comme ça, puis on a fait une frise sur toutes les années. C'est vraiment très beau de voir ça. C'est surtout très émouvant parce que ça fait vraiment longtemps que j'avais pas vu ces photos. Ah bon, mais pourtant elles sont sur votre mur, dans votre couloir, ces photos. C'est vrai qu'elles sont sur mon mur, ouais. Comme quoi, Rebecca, voyez, on peut passer comme ça à côté des choses sans les remarquer. Et finalement, c'est peut-être ça qui m'intéresse. Et il s'intéresse à beaucoup de choses, Ben Mazué. Qu'est-ce que c'est, cette pièce? Ah bah ça, c'est ma bibliothèque. Et j'ai envie de dire heureusement, parce que j'ai un peu l'impression que c'est une condition sine qua non pour faire votre émission, d'avoir une bibliothèque. C'est vrai, chaque fois que vous vous rendez chez un invité, il y a un moment où vous allez dans sa bibliothèque, comme si on avait tous une bibliothèque. Et à chaque fois, j'ai l'impression que c'est une pièce de 200 mètres carrés avec 3000 ouvrages. Bon. C'est une collection de disques de David Bowie que je vois là. Il est important, David Bowie, dans votre parcours? Non, ça c'est les disques de ma femme, dans mes disques qui sont là. Oui, c'est bien, c'est une légende, hein, c'est sûr, mais disons qu'il ne me fait pas autant d'effet qu'à elle, hein, ça c'est sûr. Je dirais que je pourrais le mettre comme ça dans le sac des légendes qui ne me font pas l'effet qu'ils devraient. Il y a du monde comme ça dans votre sac de légendes qui ne vous touche pas? Non mais si, ça va, ça me touche un peu quand même. Ouais, il y a des gens quand même, ouais. Il y a Louis de Funès déjà, Charlie Chaplin, les Rolling Stones, Georges Brassens. Oui, je sais, ça va. Je sais que dès qu'on sort de la bien-pensance, ça réagit. Et j'ai quand même dit légende. C'est juste qu'aujourd'hui, quand on me demande ce que je fais, et que je dis que je fais de la chanson française, je vois bien qu'il y a une partie du cerveau du mec en face qui m'imagine avec une pipe et une moustache. Je reste laissé dans son radeau. Voilà, l'héritage, il est pour moi, il n'est pas pour vous. Et puis d'accord, Brassens c'était un subversif, c'était un anarchiste, c'était un révolutionnaire, n'empêche que quand t'es super vénère et que t'as les boules, tu rentres pas chez toi pour écouter un gros Brassens. Quand t'as l'occasion de rentrer dans un Hummer avec un pote, tu dis pas à ton gars, vas-y mais Gargouri mec. Moi j'ai, comme vous d'ailleurs, quand je veux me sentir invincible, des chansons d'invincibilité que je mets dans mes écouteurs dans les oreilles dans le casque, ma ville, mon deux roues, l'instru qui passe, on me donne envie de chanter comme eux des mots, en or le micro, le cul posé sur un énorme vélo. Je comprends pas toujours bien ce qui se dit, alors je crie, parce que j'entends pas bien aussi, et je dis smoke the whistle, step up the chill, the drink, shut the castle, and boom, stop up the muscle. Open a chain shop, in the shit, pop in the shit, cup. Do it in my chains, can't track. Pat blowing, schooling, singing and dying trap. Hold up the road, singing it up this melody, oh. Stop when you stop singing, motherfucking hey-ho. Hey-ho, you're crying the line. All they do is give it a shot. Hey-ho, you're crying the line. Whoa, hey-ho, you're crying the line. All they do is give it a shot. Hey-ho, crying the line. Ça me donne envie de faire du son de club, d'écouter du son de club et de me dire que le club c'est le mien. Ça me donne envie de danser devant les gens, devant les passants. Pourtant Dieu sait si je danse pas bien. Ça me donne envie de dire à tout le monde que j'ai peur de personne. Avec ce son j'irai casser même les couilles de Mike Tyson. Avec ce son je bombe le torse, j'arrête de respirer. J'ai la conviction que je peux le faire pendant tout le trajet. Avec ce son fume la weed dans un cigare pour être de bonne humeur. On troque volontiers le scooter pour un Hummer. Dre, Snoop, Ned Dogg, Warren G, Tupac, Chris, Kenny et Biggie. Je les garde au fond des bottes pour toujours, parce qu'on sait jamais si un relou était là au feu sur les quais. Je lui dirai des chiffres en anglais pour faire peur et tout. 5, 7, 9, 3, 1, 8, 2, yo. Put your hands in the air. I hate to get like I got home. I got home.
Adidas sans lacets, Zidane de la danse, baggy casquette, vissée les mains, souillées par les bombes, saoulé par les condés, colorer le monde sans le souci du bien fondé, ignorer la mise, l'ego trip dans le sang, coller des hello my name is par l'autre 500, venir à 15 en studio alors qu'on est que 2 à chanter, mais la pince sur le pédo parce qu'on est 15 à fumer, mon trajet se termine, je descends du scoot, je suis encore dans ce que j'imagine, mais je croise un miroir en route et je vois que c'est moi devant, 65 kilos d'handicapant, les cheveux orange coiffés comme un Forban, pas costaud, non? Pas hip-hop pour un sou quand même. Le cœur à 90 BP à en dessous. Du coup, je remets les écouteurs, je chante plus fort. Et si le ridicule tuait, ça fait longtemps que je serais mort, tu sais. Hey, for my niggas who became we so we don't care. We're gonna rock it to the full hold up. Hey, hey, for my niggas who became so we don't care. I hope you're ready for this. Hold up. Hey, for my niggas who became we so we don't care. We're gonna rock until the wheels fall, so hold up. Hey, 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 for my niggas who became so we don't care. I hope you're ready for this episode. Hey, hey, hey. Smoke weed every day. Ouais, n'empêche que je pense que même quand j'ai vraiment très envie de ressembler à un dur à cuire, j'ai plutôt l'air d'une friandise. Je suis une guimauve, un sucre, un sirop, je suis un coulis, le dos blanc d'un croco, je suis un bonbon qui colle, un goûter à spéléco. Je suis un dragibus, un berlingot, je suis le porte-parole d'Haribo, je suis un chausson, un michoco à la gomme, je suis porte ouverte qu'on enfonce, un programme de bimbo pour la France. Aimez-vous, aimez-vous, et rendez-nous l'envie. Je suis une pleureuse de cinoche, un stimorol perdu dans ta poche, un trésor de mioche. Je suis un salato, un carré rond, 3/4 dessus, ton bambou. Je suis un salato, un carré rond, 3/4 dessus, ton bambou. De la douceur à la caresse et du coup, oh j'éponge le stress avec mon petit cœur. Il est choyé, faut assez de larmes dans mon vécu pour se noyer, faut arrêter d'associer docile et gentil, j'entends sucré mais bien piquant, j'entame, j'étonne à la tonne, bah j'ai cœur comme une orgie coucou, une cuite à la liqueur, je m'attelle à trouver beau le monde et beau les gens, obligeant mon empathie à trouver pour les gens. Je suis un salato, un carré rond, 3/4 dessus au bas-haut. Oh,
Alors pour la prochaine chanson, c'est une chanson en 2 chansons. Et dans la première partie, je vais vous emmener dans une soirée à part. Et je vais interpréter un jeune homme de 25 ans. Voilà. Moi, j'ai pas trop de difficulté à interpréter un jeune homme de 25 ans, puisque j'ai l'impression que ça fait 8 ans que j'ai 25 ans. Souci particulier. Ok. Tu m'as dit de plus la faire, hein, celle-là. Vous l'avez, on est en soirée à part, ça y est. Est-ce qu'ici vous avez plutôt tous des pavillons en fait? La soirée pavillon, c'est pareil, hein, c'est le même délire. Hein. Sauf qu'il y a un jardin, mais... Remplacer jardin par balcon dans le morceau. En soirée pavillon... Respire. Ça va aller. En soirée pavillon, il y a 2 types de dragueuses. Celle des salons, les danseuses, et celle des cuisines et des balcons, les parleuses. Elle, c'était une parleuse, elle avait de la bouteille. C'était très agréable d'ailleurs de parler avec elle. Le genre à être jamais vraiment loin de toi pendant toute la soirée. C'est la coïncidence heureuse des filles qui provoquent l'occasion sans trop la provoquer, abordent sans déborder d'une façon prudente et silencieuse. Mais tout s'accélère lorsqu'elle parle. C'est comme un appât qu'elle vous tendait avec ses cils. Elle vous a ferré et son arme réside dans sa manière de vous relancer. Sa cible, vous séduire en commençant par vous faire rire. Et quelques naïves confessions qui permettent de penser qu'elle n'est pas maladroite en talons compensés comme simple tenue. Et que vous seriez sûrement très bien tout nu. Et même si c'est déjà vendu, même si l'évidence est rendue, on traîne souvent longtemps sur le palier de la séduction avant de se hisser vers un enlacement salivaire quand on est une dragueuse de cuisine et de balcon. Je préfère. Les danseuses, elles sont plus franches du collier. On se séduit, d'accord, mais pour vite s'embrasser. Là, je sais qu'il n'y aura rien jusqu'à ce qu'en 3 minutes, j'ai entre mes mains ses seins. Et au bout de ma langue, mais chut, elle connaît tout le monde. Elle a quelques rides vagabondes, le corps joliment dessiné, elle est bien habillée. Elle a 35 ans. Elle me l'a dit, mais ça se voyait, j'ai pas été surpris. 35 ans, ça fait 10 ans de plus que moi. 10 ans de plus. Imagine, moi, si je draguais 10 ans de moins. J'ai pas de passion pour les filles plus vieilles en particulier, loin de moi l'idée de penser que c'est un défi ou une case à cocher, mais elle n'a d'âge que l'expérience en plus, elle a pas changé de vie, pas de marmot en bas âge, de maison dans le Vaucluse, et surtout pas de mari, alors ça me donne une raison de plus de pas reculer. Continue de parler, vas-y, continue de parler. Je n'ai qu'une seule et même idée. La soirée se finit, et la soirée continue, rejoins-moi, tu m'as dit. J'ai pas répondu, mais je te garantis que c'est marché conclu. Maintenant, je propose qu'on se mette dans la tête de la fille de 35. Un trottoir sale sous tes pieds, tu marches d'un pas soutenu, c'est la nuit. T'aurais voulu rentrer peinard dans un taxi, mais t'en as pas trouvé. Du coup, tu vois ceux pour qui c'est déjà le matin. Ça t'ennuie, tu te souviens du temps où ça te faisait plutôt marrer, mais t'as plus 20 ans. Pourtant, pour t'accrocher à cette époque, tu vis de la même façon. La même façon, pour toi, c'est les mêmes lieux, les mêmes personnes, les mêmes projets et les mêmes addictions. T'as plus 20 ans, mais tout ce que tu vois autour de toi te rappelle que t'es pas plus avancé. Et les bonheurs de cette vie-là, à 35 piges, se sont bien dégradés. Les premiers traits t'avaient euphorisé la gueule, tu t'étais dit qu'au moins t'auras connu les faits. Tu pensais pas que ça deviendrait la seule composante indispensable pour tenir une soirée. Là, en marchant, tu te répètes que c'est la putain de dernière fois, que ça sert à rien, que t'avances pas, et que tu vas mourir, c'est certain. Là, en marchant, tu réalises que ça fait 5 ans que tu dis ça et que tu te demandes, à bon escient, pourquoi ce soir ce serait la fin alors tu préfères pas penser. Parce qu'à ton âge, on commence à se connaître. Les résolutions défoncées, c'est un concentré de sincérité malhonnête. Un trottoir sale sous tes pieds, tu marches d'un pas soutenu, c'est la nuit. T'aurais voulu qu'il te ramène. T'aurais voulu, mais ça n'a pas suffi. Pour le coup, être célibataire, ça va, ça te dérange pas tant que ça. L'amour qui fait les couples devient toujours l'amour qui ne fait plus l'amour. Et ça, c'est pas mieux que toi. La tendresse, en revanche, tu peux pas t'en passer. Alors t'aimes tout ce qui bouge, au moins pour une caresse. Un joli geste, une joue sur une bouche, t'es moins joli qu'avant. T'as moins de trucs à dire, mais t'as plus d'expérience pour le masquer. Ton réseau est brillant, mais sous ton avenir, t'as pas posé une pierre depuis des années. Le trottoir, lui, sous la lumière du petit matin, il reste que quelques mètres avant la fin, et devant la porte, il t'attend, conscient de la bonne surprise pour vos désirs. Il reste un sachet à finir.
naissance de mon fils, sa mère a eu une idée brillante, tout comme elle d'ailleurs. D'habitude elle vient me voir, je dis tout comme elle d'ailleurs, ça lui fait plaisir. Ce soir elle est pas là, mais elle est quand même brillante. Bref, elle a eu une idée brillante, elle lui a fait une adresse email dès sa naissance. C'est super parce que du coup on peut lui envoyer des mails souvent. Bon bah moi j'ai jamais réussi à lui envoyer un mail, ça a mis 2 ans et demi avant que je lui écrive mon premier mail et c'était en août dernier. Et je l'ai là, je vais vous le lire. Donc, 25 août 2014. 2 ans et demi avant que je n'arrive à oser t'écrire. 2 ans et demi. Si j'en crois ta mère qui m'affirme être très assidue dans cet exercice, j'imagine ta boîte aux lettres comme un témoignage continu, un fil continu de témoignages énamourés de ta génitrice, écrit avec sa plume élégante et fine. Mais si j'ai pris le temps, c'est pas parce que je trouve que c'est une mauvaise idée, cette histoire de t'envoyer des courriers dès la naissance. Je trouve au contraire que c'est ce qui fait toute la poésie de ta maman. User des outils modernes pour inventer ce qui pourrait devenir une coutume, une tradition, et cesser de regarder le progrès avec cet œil frayé et méfiant. Te créer une adresse mail à ton arrivée sur Terre, c'est pouvoir archiver toutes les périodes de ta vie avec des images, avec des mots. C'est mettre du romantisme dans cet archivage, c'est, ouvrez les guillemets, vivre avec bonheur l'indélibilité des traces laissées par nos nouveaux moyens de communiquer, là où le reste du monde n'y voit qu'une menace permanente, fermez les guillemets. Si un jour tu places ça dans une dissertation, je t'offre mon scooter. Non, c'est pas pour ça que j'ai mis du temps. J'ai mis du temps parce que c'est bizarre. C'est très bizarre de t'écrire alors que t'es si petit et de savoir que je ne serai lu que quand tu sauras lire déjà. Que toi, là, devant cet écran, tu me connais mais que moi, je te connais pas. Encore. C'est comme t'écrire de loin, d'un ailleurs, comme si on avait été séparés depuis vraiment longtemps. Alors finalement, la meilleure chose à faire, c'est de te parler de maintenant. De te témoigner de notre époque, à nous 4, dans notre 3 pièces en haut d'une tour du 13e, où la radio et la machine à laver tournent en permanence, ce monde où ta passion numéro 1 se nomme Flash McQueen, où monter sur mon scooter représente l'événement le plus extraordinaire de ta journée, ce monde où tu ne sais pas nager, ce monde où tu choses du 24, ce monde où tu es ravi quand tu es habillé comme moi, et crois-moi, je savoure parce que je sais qu'il arrivera vite le moment où être habillé comme moi, ça voudra dire être déguisé. Ce monde où tu es ravi aussi quand je t'emmène à la crèche, et là aussi je savoure parce que je sais qu'il arrivera vite le moment où tu voudras que je te laisse à distance de tes amis et de l'école. Ce monde où tu rêves d'y aller à l'école. Ce monde où tu demandes des câlins, mais surtout à ta mère. Ce monde où on t'applaudit quand tu fais pipi. C'est un moment où on s'en souvient plus de ce que ça fait d'avoir été applaudi. Ce monde des années Obama, comme d'autres ont vécu les années Reagan ou Kennedy. Ce monde des années Messi, comme d'autres ont vécu les années Maradona. Des années Federer, comme d'autres ont vécu... Oh non, là, désolé, mais il n'y a pas d'équivalent. Tu sais, tu es arrivé au moment où ma mère, ta grand-mère, partait. Tu étais la vie à laquelle on s'accrochait. On parlait de toi tout le temps, tu donnais du courage, de l'entrain, de la sérénité. Tu étais le contraire du triste. Le contraire du triste. C'est quelque chose qui t'a traversé depuis petit, que tu as senti, que tu as respiré et qui émane maintenant de toi. Tu es mon contraire du triste. Sont plus clairs que la veille. Hey, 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 c'est toi. Oh, c'est tout le temps toi. Enfoui ça d'amour, c'est toi. Oui, c'est tout le temps toi. Parole de chamallow, c'est toi. C'est tout le temps toi. J'y vais, j'apprends, j'essaie. Avec ce que je suis. Oh, toi aussi. Petit homme, je savais la patience qu'il faut, mais pourtant, je savais pas que pour toi j'en aurais autant. Même pour les autres, tu vois maintenant, je suis Clément, les hurlements, gamin dans le train, je condamne plus. Je comprends, je suis passé du côté d'Aaron, de la force et pour la liberté, je suis marron. Je suis un forçat qui se lève à 6 du mat, même quand y a pas école et qui oublie ces heures ingrates. Quand tu rigoles, ça rend plus sucré qu'un chamallow. Plus ravi que oui, oui, au pays des marmots. Ça rend débile, c'est vrai, mais ça rend l'appareil. Et mes priorités sont plus claires que la veille. Oh, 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 c'est toi. Oh, c'est tout le temps toi. Enfoui ça sous ta peau, c'est toi. Tout le temps toi, parole de chamallow, c'est toi, c'est tout le temps toi. J'y vais, j'apprends, j'essaie, avec ce que je suis. Oh mon petit homme, je sais, faut profiter. C'est dans ce moment qu'on se marre. J'oublie pas qu'on élève les enfants pour qu'ils se barrent et que t'aimer c'est surtout bas. T'armer pour la vie, c'est surtout pas de te mettre à l'abri. C'est pas t'aider que de craquer. C'est pas t'aider que de toujours raquer. C'est parfois t'aider pour que tu déchoues les mauvais coups, de te mettre des bâtons dans les roues. Oh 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 oh, c'est toi. C'est tout
oui, ça, c'est pas beau, c'est pas.